Tinini o sabhani sabhapati totha chini Bharatiya Janata Party 32 mondolni Janajati Morchani President Mananiya Shri Party ni Rajya Committee ni soho sabhanetri, tini kaisa. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Jotono hambai, tini Killa Mondol bai luajijak Thelakung Hati Panda. Phiyaba Hati Panda hwnkha khe koronai kaisa gathering hai wngwi thangkha Hati Panda phano kotorma. O pandani achukphang okra chini mondolni president tei manjak phaijak chini district ni leaders, manjak phaijak state Janajati Committee ni leaders tei oro manjakjak joto o mondolni BJP ni karyakarta tei hakchal ganda mic ni khorang khwna horwi tongnai tei oroni o bwskango je social media ni samung tangnai rok tei hati bogwi tongnai, phalwi tongnai naimwthang jotono BJP ni bwkhaktwi jotono hambai yapharwi tinini o hati pandani kok bwkrino kisa salai anw. Tini tangwi oro hati panda ma khaikha. Tini oro hati panda ma khaimani karon wngkha Tripura hao 2018 ni simi BJP o hao hapkha. India o Delhi mosoma asokha 2014 ni simi. 2018 ni simi Delhi asokbaimani ulo o Tripura ha ba Tiprasarokni kwpal bobotwi wngkha. Abono joto amchaiono lama lama, nok nok, kami kami, joto jagaono kok puksawnani ba kok tunsanani bebak samung bwtang tabuk choliwi tongo. Oboni patano tini o hati panda khlaijago. Tabuk bo khe hai si puila chwng silainai Bharatiya Janata Party homani tamo. Ang BJP khai khe puila ma sinai BJP ni full form tamo, boni meaning tamo. Chwng jotono saimani BJP, jotono saimani Bharatiya Janata Party, kintu boni kok bwkrino jodi buchiya wngkha khe borok rok confuse wngo tei BJP no kirijago, BJP no kirimani bagwi BJP ni hingsa wngo. Clear khe tini social media ni bisingtwi o Tipra hasteni joto nirok khwnadi. Ang koinai de ono kebo social media live telecast khaima khe khaidi. BJP ni meaning kha Bharatiya Janata Party. In English, Indian People Party. In Kokborok, Bharat Borok Motha. Bharat Borok Bodol. Eke tabuk chwng bahai khe khna sidi, Indian People Party, Bharatni Borok Rokni Bodol. Hingke puila chwng question khainai, chwng question khainai, chwng sabo? Nwng swbabo? Jodi nono ang question khaikha, nwng swbabo? Hingke chini identity puila phaikha, the national identity, we are Indian. Twmai phaikha, we are Indian. Chwng Bharatiyo. Omo se puila chini identity, first identity. Hingke nwng Bharatni borok wng tongkha wngkha khe, Bharatiyo borok rokni bodolo nwng khoroksa khore khopjak khopjakya, joto korodi. Nwng jodi Bharatni borok wng tongkha khe, Bharatiyo borok bodolo nwng khore khopjak khopjakya, khopjakya. Aboni bagwino Bharat borsho sadin wngmani 1947 15 August. Tini 75 bosor kakha. O Bharatni borshoni borok rokno twi dulnai motha othoba twi dulnai leaders kwrwi. O jorao no Bharatiyo Pradhan Mantri tabok Janata Party ni Pradhan Mantri Narendra Modi ji, jottoni slai dynamic Prime Minister of India. World ni jottoni slai popular leaders of the nation. Jottoni slai, jottoni slai borom gwnang ko leadership Narendra Modi ni netritwe Bharat ni joto hasteni kune kune joto jati, joto dhormiyo, joto bhasha bhasi ni borok rokno thumwi chabwi baksa khe tisanani bagwi Bharatiya Janata Party Delhi o asogwi Bharatiya Sarkar tabuk chalogwi tongo. Boni orthono Bharatiya Janata Party, Indian People Party. Boni bagwino boni mul montro, boni kok bwkri wngkha sabka saath, sabka vikas, sabka prayas, sabka biswas. Tamni sakha, jotono twiwi kebono kariya, nwng Tiprasa de, nwng Wansa de, nwng Muglisa de, nwng Thuruksa de, kebono kariya. Je Indians people, bono jotono twiwi Bharatni borokrokni hamarini bagwi, tong kwchangni bagwi joto bai baksa khe kasalainai hwnwi Bharatiya Janata Party Modi ni leadership o. Hwnkhe tabuk nirok srai srai wngkha Bharatiya Janata Party tamo. Hwnkhe chwng oro kok bokhirino no sai mankha, jotono twi si kasanai hwnkha khe nwng o Tripura haste Delhi ni hakchalo kuna o tongphano nono bo bo karwi thangya. Delhi o achugwi tongphano Prime Minister o Tripura haste ni kuna sao tongnai Tiprasa rokno bo karwi thangya. O thela kungo tongnai Tiprasa chini tangnai chanai tong kosong kwrwi bikha nukhungno bo karwi thangya. Aboni bagwino tini Patal Kanya norok rohoro thela kungo bo Tiprasa rok tangnai chanai tong kosong kwbangma tongo, borokno bo tisagwi ma tongnai joto bai baksa development ma khainai thangdi, borokno bo kok tongdi hwnwi Prime Minister ni dagi hwnwi chwng chini oro sok phai. Tabuk khwnadi, tamo tamo khaikha. Prime Minister India o achukmani pore twma kwbangma desh o kotor kotor samung khaikha, abono nirokno kisa khwna rwnai. Tei nirok jehetu jonojati, oro jonojati, jonojati ni bagwi BJP sorkar twma khaikha, abono le nirok ma sinai. Kwbangma development khaimani no nirok siya phano, jonojati ni bagwi tamo khaikha, abo le jonojati rok siwani nirokni daitto. O daitto no nirok palon khai khe nirokni odhikar manai. Odhikar bophro ma, jephru daitto no palon khainai, aphro se odhikar phaiso phaio. Daitto palon khainai khe nirokni odhikar bo manya. Tini tamo daitto palon khainai chwng khwnadi. Puila chini sinimung tamo, abo si tini Bharat sadhin wngmani ulo chini oro borok dopharok sinimung kwrwi. Baksa sago upojati, baksa sago tribal, baksa sago sondok, baksa sago bukung bara, pode pod. Kintu o dophani identity si kwrwi kho. Upojati hwnwi CPM, Communist, Congress, 25 bosor lai thangkha, 30 bosor lai thangkha. Phiyaba o dophani identity swda kwrwi. Upojati hwnwi pharjakha. Upojatini Kokborok tamo saide manbai? Pradhan Mantri, Upo Pradhan Mantri. Pradhan, Upo Pradhan. Pradhan yaksuk, hwnkhe Upo Pradhan. Hai deba? Jatini yaksuk mane upojati. That means nwng tal kasuk sukya kwchak. 10 maso achai tongmani, 7 maso achai khe chwrai tal sokya achai kha. Hwrwi hwn? Hwrwi hwn? Hwnkhe o dophani bumung tang kha tal sokya jat, upojati. Jat o si kasuk sukya kho. Communist 30 bosor, 25 bosorni pore chini o dopha jatini bumung si manliya. Upojati hwnwi bumung rwjakha. Chini leaders rok, kwbangma party leaders khainai naha. Congress ni amalo CPM ni aro alliance partner khaigwi TUJS, alliance partner khaigwi chini Ganamukti Porishod ma khainai naha. Phiyaba dophani sinimungno borom rwjakliya. Obono 2014 ni pore Delhi mosono achugwi Modi jonojati hwnwi tani ma pharkha. Nai naimani upojati hwnkha khe borokno kaisa sak nangya khlaigwi bengwi ma kwlaigo. Bono Kokborok bai hwnkhe nono lachijaknai, oi jat kasuk sukya. Hwnjak khe nwng lachinai de lachiya sala. Kintu nini upojati hwnjak khe yapha krap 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 khorlai tongo. Tani bagwi kok o se buchiya. Ekhe je sinai, dophano borom rwnai, bo to tei jat kasuk sukya, rwi ning maliya na Prime Minister le, Pradhan Mantri le, o dophano twma bumung phalai sinai, isi manai tonglaira khalai badi. Wanama singsa, 75 bosor sadhinotani pore si kaisa ha chalogwi phainaini bosongrokni dophani bumung si kwrwi kho. Naitugwi nai tongwi phalnai. Borok twma kok sabo khe Kokborok. Hinkhe tani bagwi Kokborok hwnjak kha bo, hinkhe borokni kok, aboni bagwi Kokborok. Hinkhe tabok bhasha linguistic identity hinkhe tang sinai bhasha bhittik jatini bumung mano, bhougolik bhittik jatini bumung mano, tabok geography bhittik kaisa jatini bumung mano. Hinkhe o Tripura hani bumung tamo geography name is twi buprani ha, Twipra, not Tripura. But English man rok oro Tripura hano twi charwmaya, TWIC maya. Borok tamo swi T ma swinai hai khe tri ma swinai. Hinkhe chini Sanskrit dialect o wngkha khe tri phaio. TWI tei twi, twi charwmaya. Chini wansa rok bo haino twi charwmaya, twi sima hwno. Kaisa kaisa ni dialect ni sound alada. Aboni bagwi origin name wngkha khe twi buprani ha Twipra. Abo khe geographical name. Hwnkhe geographical identity hwnkhe Twipra hani bwsa Twiprasa. O Twiprasa no chini Kokborok bai charwmaya baksa Tiprasa, Tiprasa hwnlai. Twiprasa, abo khe geographical identity. Tabo linguistic identity hwnkhe kok twi thangsinai wngkha khe o hani bwsarokni kok tamo hwnkhe Kokborok. Tangwi Kokborok wngkha borokni kok. Hwnkhe linguistic identity hwnkhe borok dopha. Hwnkhe tabo borok dopha ni de nanai, Tiprasa ni de nanai. Joto India hani BJP ni tapat tapat neta rok wansukha, geographical identity bai de borokni identity no chwng sanai, naki ba linguistic identity no de chwng sanai. Khe linguistic identity no chwng prefer rwgra sinai. Borokni dopha ni borok se kwrwi gra kho. Ta khai sinai? Jono jati. Jono mane tamo borok, jati mane tamo dopha. Borok dopha hwnwi bumung pharwi rwwi tamo se borok khago. Tamo se borok sogo. Saboni netritwe? Modi ni netritwe. Hwnkhe wansuk sidi. 75 bosor sadhinotani pore nirokni identity kwrwi no se Modi 4.5 bosoro. Modi 4.5 bosoro Tripura hao asokmani pandemic ni simi bosor paithak rakha, aroni bisingtwi nirokni sinimungno borom rwgwi borok dopha, Kokborok bai khe borok chwng Hindi de jomo thangkha khe jonojati hwnwi identity rwjak rakha. Tabok jat kasuk sukya jat hwnwi kebo hwnjak liya. Hwnkhe jat kasuk sukya jat no kasugwi rwnai sabo Modi. Khene khatung khatung ya sale nirok. Jat kasuk sukya hojakmani hai de kasugwi rwjakmani. Khade khatung khatung yo. Khatung khe yapha khoroknwi kisa yapha khoroknwi sa nungya ya. Modi no waisa hambai ma rwlai granai. Jat kasugwi rwmani. Hai se ble. Aswk bai paiya kho. Modi tei twma twma khai khwnadi. Ang nirokno swkangno sago, bini bagwi twma khaikha, deso twma khaikha siya phano, nirokni bagwi twma khaikha aswk phano nirok sinani nango. Hai khe nirok sar rajnoitik world, political world nirok survive khaimaya. Chini ancholik party tangwi survive khaimaya, rajniti bujiya. Rajniti chwng khaimani gothokya, rajniti khaimani rwngya, aboni bagwino ancholik party survive khaimaya. Tabok naidi, dopha kasuk sukya no, dopha kasuk nugwi borok dopha bumung rwkha. Boni pore twi tamo tamo khaikha, uanama singsa. India hao Modi sorkar phaiya khe swkang kaisa kok rwlangkha, Tipra hao phaigwi. Oro BJP sorkar gothon khaikhe hira rwnai hwnwi sao, hira, hira. Baksa borok bujiya soi soi diamond hira twi rw phainai hwnwi. Bujikha de? Hirani kok swkang no bo sajak. Hirani spelling HIRA, hira. H wngkha wngkha khe highway, I wngkha wngkha khe internet, R wngkha wngkha khe railway, A wngkha khe airlines. Hwnkhe chwng o kaibrwi je rwnai hwnmani Modi no de rwkha tabuk nailainai. H highway, national highway lama kotor kotor no paisidi. Jotono lama kotor kotor chengwi tongkha, baksa paikha, baksa paiya kho. Chengwi tongkha, jeta kok rwmani bono bo rwkha. Ar internet 4G choli tongo desh ni loge loge. Age Modi 2014 phai bwswk oro se internet thwngnai tini oro aswkno satellite ni tola o sara biswa bai baksa khe chini yakgo muthi khaigwi chwngbo tabo internet no ta khai to enjoy khai to. Rwna hasino internet boni pore tamo ar railway. Age se uansuk maya 2014 ni swkang Delhi o rajdhani rail o kasagwi Delhi capital thangmani hwnwi imang phawai bo uansugwi maya. Kintu 2014 aswkmani pore, Modi phaimani pore tamo Agartala ni direct chwng Delhi o rang kom bai jora kom bai khlaiwi chwng thangwi mankha. Chini communication chwngno maya thanglam phugwi rwkha. A, airlines, airlines tama Agartala biman bondor sikon khe kuriya khe tongjakmani. Bono tabo international airport bumung rwgwi Maharaja Bir Bikram ni bumung twi rwgwi 184 Kings Maharaja Bir Bikram boni bumung rwgwi international airport khulogwi rwkha. Aboni kok meaning tamo? O hano borom rwmani bagwi o hani itihas no murti o tobogwi chini rajtantroni last raja, jeta chwng rajsason khai thangnani bisingo boni paithak borino chini rajtantro kwmano boni mangpili no narwgwi sara world wide o obo kaisa ha charwgwi thangjak paithakni ha, a charwgwi thangnai paithakni raja bono sinimung rwkha tei biswoni jogot bai oroni hoite chwngno direct connectivity ni bagwi sujuk rwkha. Bwswk hamari kwplwng. O airlines rwmani bai chwng tabuk oroni direct Bangladesh thangwi mano, Bangladesh ni direct chwng France o thangwi mano, France ni pore borok borok thangnai bebak jagao chini tabuk communication ni bagwi lama phugwi thangkha. Hinkhe obo hai Congress thangkha, Communist thangkha, kebo kuno sorkar khlai manya. 25 bosor, 30 bosor chamani pore phano. Kintu BJP sorkar 4.5 bosor Modi ni netritwe oro aswk joratwi hano development khaikha. Hinkhe bwswk pherkha, nokha bai ha pherma hai, sal bai hor pherma hai, kubun sorkarni slai phermani kwplai nukjakha. Aswk bai paiya kho. Taboni o kok khna khe nangni bwkhao kaisa question achainai. Lama kotor swnamma bai Tiprasa rok bai tamo hamari wngnai? Airlines no India abo international swnamma bai Tiprasa Manik Saha ji bai borok rang saikha kaham kok. Kintu tribal welfare minister bono tangwi bukha tei kaisa mwnwi kothok. Patal Kanya go back hwnwi buma bodol hwnwi biyang chini bwrwi buma rok phailaijakha. Borok ta borok thangnai bo hwnwi swngjakha sikok party meeting ni toi phaijago. Baksa se sijajaya, Patal Kanya se sima biya kho, twi tungo. Bo se jerala sajakha bo Patal Kanya phaimano ma kasonai, ha? Chwngno party meeting twi bale tani Patal Kanya no kasonai, bo kolai jara hwnle chini bwrwi buma rok baksa rok. Party ni adesh, raja ni adesh, raja ni adesh. Ke raja ni adesh ke to mana sinai musu ya ma sinai, musu ya to tai hoi ma le Patal Kanya go back. Chini dol ni masa thang sengwi nang ta, nwng Patal Kanya no tani go back ma hwn bo siyo, ke tang ke phaikha bo party meeting hi to bojago. Nwng sa si nukya kha le bono, tini le naija sinai. Do, borokni bwkha le aswk kaham. Hinkhe chini dol ni borok masa swngkha hwno, nirok rang rwma de tong, rang rwthaini de, nirok ma thaini de, kaso pai hwnmani, ini bono ang no si nukya kho, tini si nuknai. Hinkhe bahai khe rang swknani phailang bo. Oro sisa le, Tipra Motha rok khe rang khangnai dol, rang chanai dol. Buma bodol Tipra Motha, Patal Kanya go back hwnwi phailai le abo hai suklai khlaiwi product phaiwi 1 lakh puruskar rwi phailankha. Chuak chakri thadi, Patal Kanya bai kulaidi. Abo se tongthok chalai borok bo, te tahonai go back, go back bai tongkha sara Tripura. Hingkhe tabuk khe Tipra Mothani bisingo no kok achaikha. Pas soi group wnglai tongkha. Nirok no bumung saya, kisu dini pore khe khwnanai. Chini agenda ba Greater Tipraland sing khe tangwi Patal Kanya le agenda wngnai. Borok bo thokjak le, Greater Tipraland chahiye hima andolon ma khai khe si sa le. Tabuk Greater Tipraland swbang nai hinwi swngkha hwnkhe neta si kwrwi kha. Greater Tipraland swbang nai. Chwng ba khe khwnam le chini Pradyut ji Greater Tipraland nai hwnwi. London o thangwi se, "I support Greater Tipraland." Bwrwi swi swi khe sa ai tongwi naha. Support, tar mane supporter se bo. Ang bo support khaio, hwnmani kok. Eke nainani sa bo. Supporter se bo khe demand le sabo. Tini swrwngdi, social media ni simi. Jodi nirok Greater Tipraland nai khe, "I support" ta hwnwi, "I want Greater Tipraland." Bisi kita, "We want Greater Tipraland" hwnwi ta, mane, "I support Greater Tipraland." Supporter se bai simi leader kwrwi kha. Ang bai no leader kwrwi party survive khaiwi maya. Leader kwrwi party survive khaiwi maya. Tipra Motha koidin survive khainai chwng siya. Kintu borok bo sai rwna 2023 jora twi le tongnai. 2023 last fight hwnwi sakha. Borok bo sakha 2023 jora sipha borokni last ostitto. Hingke tamo ostitto ni si borok wngnai. Kwthang wngwi. Aboni bagwi twma khaikha NCERT, National Central Board o Kokborok chalu khai rwkha, taklaini si khe NCERT, CBSE o Kokborok ma pori bai kha. Baksa yapha takna rwngya khe hadi. Khatungma siya. Kaham hamya siri. Kaham khaijak thani bo yapha khoroknwi hambai rwdi boni no. Nangma jaga bo sandi, chaya jaga bo complain khaidi. Hakhe si sugui basa bari sijago. Aboni bagwi aswk dina Kokborok basa chalu korte hobe, korte hobe hwnwi rok se sirwkliya. BJP sa si sirwkliya, chwng oro aswk tongwi sa si sirwkliya. Kokborok basa chalu wngkha, hwnwi se khwna twi. Chwng sano salsa swngya, swngmani nangya. Tamni bagwi je guardian, guardian kaham hwnkhe bwsani ri kwchwima nugwi tongo hakchal tongtwtwi bo. Bwsani mairung kwrwi sihorwi tongo, hakchalwi tongtwtwi bo. Bo mairung paya bwswkang mairung rohornai, ri kwchwi paya bwswkangno bo ri kwchwi ya bwswkang ri pai rwnai. Abono hwno bupha kaham. Hingkhe tamo chwng twmai nukha, chwng sanya bai se agini sanmani manyano tini Modi Kokborok national level o tungwi naikha, chwng oro twma nukha good governance, good governance, susason sorkar. Chwng nukha, uanama singcha, aswk bai paya kho, teibo khwnadi. O Tripura hao 25 bosor communist ni jugo Eklavya school charta khulokdi hwnjakmani central bai, borok to demand khaiyani. Charta khulokdi hwnma jagao tinta se khulokgo matro. Tinta, Eklavya school wngkha khe central CBSE ni school. Aro boi, khata, pusak, tongthai, chathai, master, bebak no rang rwyagwi mano. Free education. Abo haini facility no Tripura ni 25 bosor jugo matro tinta school. Tabok BJP 4.5 bosoro twma khaikha, 18ta school, Eklavya school khulogwi rwkha, 18ta school. Kaisa kaisa Eklavya 500 500 khe student thangnai, bwrwi chwla equal. Girls 250, boys 250 khe 500 500 khe thangnai. Hingkhe chini chwrairok bwswk kwbang tabok central school CBSE board o kaham kaham pori sinai naisidi. Kokborok je chalokmani abono tei kisisa uklok thangwi nirokno sawana aboni mulyayan khaiyani rwngya chini borok. Kokborok chalok khaijakha, othocho chini ke dophano Narendra Modi no hambai kaisa chaya tini jora tei rwna rwngya kho. Kokborok chalok khaimani uklogo tabok tamo tamo hamari phainai naisidi. Chwng UPSC exam, chwng direct IAS officer wngna thangkhe IAS exam UPSC ma rwo. UPSC exam o kaisa state language ma nango. Tripura ni state language wngkha khe Bangla kaisa tongo, hai khe English. Ang English to bo to state language ya, oro ni Tripura ni hisabe gwi Kokborok and Bengali state language. But National Central Board o Kokborok wngya khoni bagwi aro Kokborok bai ma swiya. Hingkhe jara IAS ni candidate rok borok to kwrwng wngwi thango, maximum English background ni thango. Hingkhe ta ang kok wanjwi maya, kok wanjwi swi maya, grammatical wrong swikhe subject council ni bagwi no kwchai tongo bo direct IAS officer phailiya. Uanama singsa, direct IAS officer phailiya, 25 bosor Tiprasa khoroksa bachai twi maliya. Bono naharwi no tini Kokborok samung khai rok naidi, tabok UPSC board o bo Kokborok bai exam ma rwsini state language hisabe no Tiprasa, aro rok par wngwi thangkhe direct IAS officer bisini bisi thani pore khe kok khai thwi sinai. Abono hwno dophani kuchuk yakli. Sabo rwkha Modi. Aswk bai paya kho, tei tamo tamo khaikha, khwna phidi. Tripura hani borok rokni omo tamo, omo tamo? Siniya de baksa? Nirokni khakra o naimani risa twijak belai kom. Nirok si risano sak nangya, risano siniya. Age chwng jono laijak tei Manik Sarkarno risa rokhe risa kohorwi rohoro hwnwi. Tangwi nokni khaklani risa kwrwi man chwla bwrwi. Hingkhe norok bo kohorwi tongna le? Ha? Norok kohorwi tei kohorwi sale? Ha? Manik Sarkarno sini nai risa kohorwi ko. Norok risano sak nangya. Kintu Modi, o risano borok rogo international rights khai rokha tabok, Bharatni phataro bo risa thangnai chini kaisa identity India ni hwnwi se bo rogo. Omo hai kotorma samung Modi khai tongo. Uanama singsa, omo khe particular nirokni dophani bagwi. Tei kwbangma unnayan kokno nirok siya pha tongo sini ontoto nirokni bagwi kwma khaikha bono ma sinai nangnai. Aswk bai paya kho Modi ba BJP ni netritwo bwswk kaham naidi. Tribal Welfare Department hwnwi chwng tabok Jonojati Kalyan Montralaya hwnwi nukna ble? Abo sabo khlai, saboni sorkar o, Communist sorkar o tribal welfare na? Nirok bole CPM ni sorkar o tribal welfare ba tor hwnwi sanai. Tribal Welfare Department first India o chalu khainai wngkha Atal Bihari Vajpayee ni somoyo si Tribal Welfare Section Department kwtal khlogo. Tribal rokni bagwi, jonojati rokni bagwi kok sajaknai, kuchuk kasajaknai borok no bo yapri kaisa extra rwna nang hwnwi tribal welfare khokgo. Sabo? Sabo BJP? Omo hai khe BJP ni naharmani bwswk hakchalnai. Aswk bai paiya kho, twmani Modi sa, Tipra hano chwng khaknai, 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 khaknai hwnwi no jora lai thangkha, Tiprasarok hakoro kwlaikha. Salsa chwng ugroponthi ni bumung tei sadin Tipra ma khainai hwnwi India bai kaksinai hwnwi dabi khaikha, India ni birodhi wngkha. Twma wngkha India ni birodhi hwnwi India ni sorkar chini thani o mokol busu nukha. Chwngno busu hinkha khakha. Dugra rohorwi kwbangma operation chalokjak baikha, tong kosong borok bai bwswk sasti makha, bwswk thwikha, ugroponthi bai bo butharjago, police bai bo butharjago, ugroponthi ni tandokni bagwi. Saboni loss lab wngkha. Tiprasa ni lab wngkha sadi, sadin Tipra le mankha, manya, phiyaba thwi kosok maha Tiprasa dophani. Nukhung khukhung kwmaraha, bebak kwmaraha, tangwi misleading ni bagwi, chini dopha o leadership kwrwi ni bagwi, lama korokni bagwi. Baksa khatungwi, Jompui ni wanjwi no rwkhlaiwi, Tiprasa ni para wngkha, bolong tongmani kaham hwnwi sagwi. Teliamura ni kwbangma Tiprasa ni kami kwmamani khe bo hisab sihoya. Ugroponthi wngwi, walaimani, toklaimani, bulaimani bai jati bo unnoti wngya, desh bo unnoti wngya, dopha bo mukti maya. Bophano nwng hamari manai, bophano nwng yoknai, jephru nini sak baithang bacha manai, nini tong kwchang tongnai, nini nirapotta tongnai. Ugroponthi ni bumungwi chini borok nirapotta teibo kwmakha. Obo hai khlai 25 bosor chini borok suson sason attachar khaijakmani yakni communist ni netritwe. Aro Tiprasa kwbangma communist tongo. Buini bwsa hi simi samaniya. Tiprasa kwbangma communist leader tongo. Kintu dophano mislead khaimani bagwi dopha borok sokha. Uklok kwlai thang. Oboni hoito uttoron khainani bagwi Modi. Modi tai saba, walaiwi bulaiwi kaklaiwi ya. Phaidi India ni joto dopha bai baksa bachadi, sobka saath sana khwnaya de. Joto bai baksa bachai phaidi, nono ang tisanai, nirokni manthai tamo bono se sadi. Hak khagwi, hak khagwi hita sadi, hamari ni bagwi tmanai bebak rwnai. Aboni bagwi Modi tai sakha, no separate state. But we'll get super state. Taisa Modi, ha khagwi, Tipraland pha hodi, Greater Tipraland pha hodi, ha chikhak bikhak phugrung phangrang khaya. Nirokni je nangmani hamari no rwnai, o ha no super state hwnmani thotaba Shrestho Tripura swnamnai. Hwnkhe ta Shrestho Tripura swnamni bagwi kaisa, kaisa, kaisa khe yapri rwkha. Nini chwrairokni rwng yakrikni bagwi aphata Eklavya school khlaikha. Nirokni bhasha no tisai rwkha national level o. Nirokni identity no twi rwkha international level o. Communication ni bagwi internet, highway, airway, bebak swnamwi rwkha. Tei twma twma nang kokborok pinai. Tini chwng khwnakha phaisingo swkang se swkang. Tini satta morchani, Sonjukto morchani oroni o boithok choli tongo. Chwng joto tongmani. Phiyaba nirok no kok rwjak hwnwi chwng meeting paiyani ma phaikha Da Joy Kishore tei Sunanto Babuji bai. Tini oro bo kok tisajak kha kaham khe. Territorial Council, jeta ADC no teibo hamari ba teibo development khainani bagwi tamo nang, abono se India government rwnai ha khakya. Bar bar sago bo ha khakya. Phiyaba tamo khe chini borok misguide khlai tongkho, mislead khlai tongkho, ha khakle. Bwswktwi dolsa saka ADC area tei dolsa saka Bangladesh ni paro bo hanai je.